Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, isiginnaartunut tikilluaritsi. KNR TV-mi aallakaatitsinermi Nuummiut Norsaq HC-lu arnani unammisut. Tassani unammisut naligeeqalutik 14-eraaqqapput tamarmik unamminerup naammassinerani. Tassanilu pissanganarpoq arlaat unamminerup immikkoortuata aappaani arlaatigut iliuuseqarsimassasoq. Tassanilu maluginiarparput aamma Norsarmiut isiaarnerusut unammiffimmut Nuummiullu sivisunerungaatsiartumik anisimasut, tassa immaqa oqaloqatigiissutissaqarnerusimagamik taakkua taamatut inisseqqapput. Kisianni Arnerissoq, naqqiutissaqalaarpugut arsartut ilaanninngaanniit. Aap. Tassa uanga Mona Lisa Rafaelsen aamma Tikku Rafaelsen Norsaq HC-mi arsartut. Anaanagiinnerarakkit, anaanagiinngillanngooq. Atsaniunagooq arsaqatigigaa, tamanna ajuusaarutigaarput. Tassa Tippu massakkut iseriaraluartoq. Iluatsinngikkaa. Christina. Nuummiut periarfissarsiorput. Tassa napasua marloriarlugu eqqoramikku Nuummiut, kisianni unamminertik attatiinnarpaat massakkut. Aamma ulapippasipput, tassa imaappoq imaat måleriajaartoraarsuupput. Massakkut soorlu immaqa eqqartorsimagaat sukanneruniarlutik. Tassa. Ilimagisimagaluarparput immaqa Nuummiit massakkumut siuaqqanissaat. Kisianni massakkut naligiipput. Immaqa aamma Nuup arsartui immaqa naluara ajugaareerlutik isersimanersut baanimut. Imatut arsarusussuseqarpiarpasinnatik iseramik. Tamannalu immaqa aamma peqqutaaqataasinnaavoq massakkut 14-14-imik naligiinnerani. Tassa kisiannili aamma Norsarmiut uani pikkorillutik. Aap. Ila arsarput periarfissatik atorluarpaat soorlu massakkut ajornarnerulersinnaavoq Nuummiut sanngiiffii massakkut atorluaannarlugit. Unammineq naallugu iluatsittakkatik uteqattaaginnarlugit Nuummiullu nalullugu qanoq iliussanerlutik. Taamaammat tassani pikkoripput taamaaliuinnaramik. Aap. Allaanerusumillu iliorniarsarinatik. Norsarmiut nammineq sukkassisoq atorlugu arsarput. Tassa piginnaasatik qaangernagit. Periarfissatik atorlugit. Taamaalinermi massakkut takusinnaavarput Nuummiut nalorsartileraat qanoq iliussanerlutik. Kukkunerit pisariaqanngitsut imaluunniit måleriarnerit atsaannguartullu siusinaarpallaartut. Taakkua nalorsaatigivaat qanoq ilissallutik. Taanna Norsaq HC-miunut tassami atorluaannerannut taanna. Aap. Pissuteqarpoq. Eqqissivillutik takanna tunioraaterujoorput. Norsaq HC målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Målmandiata annaappaa saamiata tungaatigut målmandi saamiata tungaatigut isertitseriaraluarpoq. Alluarpallaarunaraluarpoq soorlu Pani Johnsen. Christina. Christina Lange. Unammisut naligiissilerlugit isertitsivoq. Arfineq-aappassaanik isertitsivoq. Tassa aamma ippassaq ilisarnaatini atuinnarlugu ilani målerneq ajuleraangata immikkuullarissumik. Ja. Iliuuseqartarpoq. Iluatsitsigaluarluni kisianni aamma taassuma kingunerisarpaa iluatsitsiuaannannginnera, annaasaqartaraluarluni. Maluginngitsoorunarpaa freeqqasorujussuulluni. Ja. Aamma tununngagami. Tunuminiittoqarsuarlugu iseriarunanngilaq. Periarfissarsiornitsi eqqissivillugu. Soorlu talitik. Aa, qullarpaat tassa. Taamaalilluni tunniussinerit arfinillit. Tippo Rafaelsen. Isertitseriarami iluatsippaa. Norsarmiut taamatut ingerlaannarlutik, unamminerup ingerlanerani malinnaanertik siuallattaarnertillu ingerlakkunikku taava Nuummiut imaat uippallaaraluttuinnartissinnaavaat nalulerlugu qanoq iliussanersoq. Aa, atorluarlugulu tamanna. Aamma imaassinnaavoq uani mumereernerup kingorna qasujaassuseq aamma apeqqutaaleratarsinnaavoq. Tippu isertitseriallaqqissukasiusaami aamma. Norsaq HC 17-erartillugu. Tippu Rafaelsen isertitami arfineq-pingajuat isertippaa. Nuummiut isikkumikkut takuneqarsinnaalaarput arlaannik qinngarisaqartut immaqa arsarnerminnik qiimanngillat uani inissisimaffiminnik. Oj, soorlu arnannguaq. Takuiuk? Suu. Ammunut sukkami arsaqatinik arnannguaq mianersoqqussummik nittaavigitissagaluarpoq. Uppereerluni unammisani ammut nusukkami. Annerpasinnermini immaqa qisuariarnera tassani sakkortuginalaarsinnaagaluarpoq, kisianni kinguneqanngilaq. Immaqa dommeri takusimanngunannginnami. Arnannguaq Egede anigallarpoq, Norsaq HC-milu Malu I. Christensen isertinneqarpoq. Tippu nammineq arsaq qummut ingerlakkami taamaattumik panimut ajornanngitsunnguamik asserneqarpoq. Tassa måli qulaatingaatsiarlik, ja. Una stregimut tunniussisaqattaarnertik unitsiimillugu Tippu massakkut måleriarteqattaarallarpaat. Taanna iluatsittarluni iluatsinngitsoortartussaavoq, kisianni unammineq immikkoortuata siulliani iluatsittakkatik taakkua tassa uterfigeqqiinnartussaavaat. Tassa iluatsillutik ingerlasut allannguuteqartariaqannginnamik. Suu. Tassani appakaallutik illuatungaani aamma sukkasoorsuarmik ingerlanngikkaluarpoq, taamaattorli akornatigoornermini appakaattoq. Titarnerup iluaninngaanniit assersorneqarnera pissutigalugu straffertussanngorpoq. Uani unamminermi massakkut taamatut inissisimaffik eqqarsaatigalugu holdinut ukununnga marlunnut eqqarsaatigigaanni Nuummiut annaasassaqarneruppasipput, taamaammat immaqa timaani takusinnaavarput, malugisinnaavarput, qiimanerat killeqarpoq. Taannalu akornutigineruataannarsinnaavoq. Unammisut naligeeqqilerput, 17-17. Tassa SAK-miut ippassaq Nuummut ajorsaramik, målimik ataatsimik. Nuummiut uani ajorsariataartuugunik SAK-miut Norsamut ajugaallutik. Finalimut periarfissat ammassagami SAK-mut. Straffertussanngortippaat. Ila. Suu, aatsaannguaq taamatulli titarnermut inuit akornanni arsariarlutik tassa periarfissamik tunisik. Aammalu iluatsillugu. Tassa ersitsumik malunnarput aamma Norsarmiut qiimmallaqqasut ersitsumik allaanermik kiinaqarput allaanermik timimminnik takutitsipput, nuannaarnerullutik taamaammat taanna arsarnermut aamma sunniuteqartussaavoq pinngitsoorani. Christina Lange malinneqarnani unammisamaninngaanniit kisimiivilluni. Tassa taanna Nuummiut periarfissaat. Ila sukkasuumik saassussinermi utertoqarneq ajorami. Christina Lange målerpoq. Norsarmiulluunniit qeqqa tikinngikkaa. Tikinngikkaa uternerminni. Tassa inuit akornanni tunniussisaqattaarnertik ingerlatiinnarpaat. Tassami ajunngilaq ingerlappaat taavalu iluatsittarlugu. Ai. Tippo Rafaelsen iluatsitsingajavikkaluarpoq. Christina Kreutzmann. Aammalu iluatsillugu. Immaqa qiimmaallaatigissinnaassavaa una siuarnertik iluatsitsinertik. Tassa målit marlunnik tulleriissinnarlugit målernertik eqqarsaatigalugu. Nuummiut periarfissaqassagunut tassa taakkua atugassaat, assersuinerminni iluatseriarlugu illuatungaanillu massakkut sukkasuumik saassussillutik. Illuatungaani Norsarmiut tassa immikkoortumi siullermi iliuuseq atuinnartussaavaat. Torrallaavillugit kikkut tamaasa toqittarlugit. Fløjiminngaanniit fløjimi tunniullugu. Målerialerisugalugu talerpiata tungaaniittoq arpareersoq tuneriataaramiuk. Ajoqaaq målinngitsoorami. Ila, iluatsinngitsoorami. 18-19, Nuummiut. Målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqaramik. Tamannalumi atorluarlugu Pani Johnsen isertitsivoq, Nuummiut 20-raartillugit Norsaq HC suli 18-eraartoq. Arnannguaq Egede Norsaq HC-mi isertinneqaqqissimavoq. Tassa saamiata tungaaninngaanniit ilummukartoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq iluatungaanut pillattaarluni qeqqata tungaanut arpakkami taannalu inerteqqutaammat soorunami dommerillarput. Laila Skytte. Utersaarfigitinnini. Iluatsippaa kisianni aamma takusinnaavarput pitsaavallaanngilaq arpannera. Tassa seeqqua ajorpoq, seeqquluppoq. Uteriinnerinnaat arsartinnguatsiarpaa. Una aalajaalluni ukiinaallugu takkuttuartarnera. Takkuttuartarsimagunarpoq sungiusariarnermi. Kisianni seeqqua pitsaavallaanngilaq. Aamma ukiorparujussuarni immaqa assammik arsartarnermini titarnerup sinaaniittutut. Seeqquminik tuttarnermini tassa nungullarsimasinnaassaaq. Tassa iluatsitartut aatsaannguaq tassa unammineq naallugu iluatsittaqartagartik inuit sisamat pingasut akornanni assersuisut akornanni marluullutik tunioraallutik. 3 meter iluani. Periarfissaqalerlutik. Tippo Rafaelsen. Qulissaanik isertitsilluni. Norsaq HC 19-eraartippaa. Tassa Arnannguaq Egede Norsaq HC-mi qeqqanut tunioraasua annerluni anisimatsiarnersoorlumi aamma sunniuteqaqataalaartoq massakkut Norsaq HC-p kinguarneranut, kingualaarneranut. Nå. Arnannguaq mianersoqqussummik tungisippoq. Nappakaatilersoq sineraap tungaaninngaanniit assersuinerit kingunerisaanik. Nuummiut arsarnerminni massakkut minutsit tallimat kingulliit ataqatigiinnerulaaleqqanertik. Ja. Iluaqutigivaat. Aamma titarnerit killinganiittuminnut taarsiinerat, Laila. Soorlumi aamma iluaqutaarpasittoq. Aallaqqaataani titarnerup iluanut. Tippu. Tippu Rafaelsen. Norsaq HC 20-aartippaa. Aqqanilissaanut isertitsivoq, taava isertitsineri sinneri tassa arsaqatai ataasiakkaanik isaatitsillattaapput. Illuanili aamma Christina Lange Nuup arsartuini aamma ilaminiit isaatitsinerulluni. Norsaq HC qanilliallaqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Ai. Tippu ataatigoraangami iluatsittarpaa, qulaatigooraangami måli uniortoortaramik. Norsaq HC-rmiut utinngitsoornerat iluatsillugu Nuuk isertitsipalluppoq. Tassa massakkuuvoq ukua arsartartut qasuneruusarfiat, tassanilu kukkunerit amerliallassinnaapput, måleriartartut iluatsillugu immaqa siullermik iluatsinngitsoortarfiat. Pani Johnsen, Nuup arsartuini minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Tippu Rafaelsenilu isertitami aqqaneq aappassaa isertillugu Norsaq HC 21-raartippaa. Nuup ikinnerunerat atorluarsinnaasuugunikkit Norsaq HC angummateqqissinnaassaagaluarpoq. Tassa målit marluk soqutaanngillat. Taamatut oqaatigisinnaagaanni sukkasoorujussuarmik mumissinnaapput. Ukua saassussinerit apeqqutaallutik. Taamaammat iluaqutigillu atorluarsinnaagunikku angummatiinnaratik immaqa nikingassummik ataatsimilluunniit qaangersinnaavaat. Tassa Christina Lange immikkut paarineqalerpoq saassussinermi. Iluatsinnaguli. Ja. Nuummiut eqqisseqqinnaarlutik ikinnerugamimmi. Nappakaakkaluarpoq kisianni nallernerit amerlavallaat atornerat pissutigalugu kisiannili aamma taanna sioqqullugu aporneqarnini, asserneqarnini 3 meterissutigivaa. Tat, kinamita. Straffe, naa. Arsaq tigulluavinngitsooramiuk. Ja. Aqqutaani taamaalilluni straffe. 3 meter. 3 meterinnartussanngorpoq. Måli marluk. Nuummiut tamakkeqqipput. Norsaq HC isertitsinngitsoorpoq amerlanerinertik atorluanngitsoorpaa. Tassa periarfissartik aatsaannguaq eqqaasarput atunngitsoorpaat, angummatissallutik. Kukkullattaanerit aallaavigalugit. Hov, alivoq. Nuuni arsaq tigimmillugu baaniminngaanniit anisoorami. 23-21. Qanilliallaqqissanerpummi. Sulimi minutsit 11-it. Målit marluk. Ii. Straffe Norsaq HC-mut. Tassa titarnerup iluani assarsuineq pissutigalugu uani atussami artuinnarunarpaat. Taanera unitsissinnaaneq. Ei! Maria Nuup målimiittua, Maria Lennert Egede. Annaassillualaavippoq. Norsaq HC-mut uggornarpoq, arsaq isertinngitsooramikkit imaat qanilliallaffissatsiaarsuartik. Illuanili Nuuk siuariaqqippoq, siuariarneruvoq. Naja Berthelsen Møller sisamassaanut isertitsilluni Nuuk 24-raartikkamiuk. Tassa utertunaasut aamma. Eqqissiivillutik. Anden bølge atorluarsinnaasuugunikkit soorlu taamatut Christina. Anden bølgemi oqarani taava isumaqarpoq tunngaviatigut saassussisut siulliit arpaqqaartut angummatereeraluartut tulliit tunuata tungaaninngaanniit kingusinnerulaarlutik takkut tassa taasarpaat anden bølgemik kingulliulaartarami kisianni aamma siullertullu ulorianartigisinnaapput iluatsikkaangamik. Uunga arpallaaleratta aasiit. Backit uungaarnerulaaritsi. Aaqqeqqilaarsiuk taanna ila iluarnerussuuq. Taavalu fløjinut kaaniarsaralugu. Ikani backimiippunga. Muuna aallartarpunga isigisarpaanga. Tippumut tunniuttarpaa. Ammasorujussuusaraluarpunga tunumut. Imaasillunga imaluunniit studs. Suu. Kinamaanna aamma. Nej, stregimut. Fløjimullu. Screenerutsittarput aamma taakku atorlualaarsigit. Ila. Ja. Forsvarimi siusinnerulaartut tiguniarsarilaartigit. Unittooqqikkamiaas taanna. Muuna overgangerpalaarigit. Qaa, hej. Qaa, hej, aamma. Qaa. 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 Aamma. Hej. Ja. Assersuinertik ajornartorsiutigisimannginnamikku annertunerusumik eqqaanngilaq kisianni saassussiarnerminni ukua sinaaniittut fløjiniittunut taagartakkagut sinaaniittut taakkua ilaateqqilernissaat tunioraattarnissaat taakkua eqqartorpaat taavalu aamma fløjimi imaluunniit immikkoortoq siullermi iluatsittakkat tassa titarnermut tunniussisarnerit taakkua aalluteqqillugit. Kisianni aamma takutitsilaarpoq immaqa qulaatilaannguarlugu imaluunniit tutseqqaalaarlugu ajornarnerulersinnagu, taanna periarfissatigut uteqqinniarpaa. Taamatulli aatsaannguaq isumaqatigiissutigisatik atoqqissaarlugit. Kisianni aamma ulorianartorsiunngikkaluartoq, Nuummiut assersuinerani susoqanngiinnartoruna. Ja. Isiginnaarusaaginnartaramik. Suu. Nuummiut kukkuluttornerat Norsaq HC-miut atorluarsinnaasuugunikkit, målinik pingasunik kinguaqqanertik marluinnanngortissinnaagaluarpaat. Una arsaq isertissinnaasuugunikkit. Najaffigisaassussinertik qeqqata tungaatigut ingerlateqqillugu. Kisianni aamma oqaluuserisaminut periarfissaqanngitsuuinnarnerput tunniunnissaa titarnermut. Aap. Aappassaanik Tippu iluatsinngimmagu. Sukkasuumik. Immiit iluatsillugu målip sisamit siuarput. Tassa aalajangiisooratarsinnaavoq massakkut pisoq. Imaappoq annerusumik qaangiisinnaanngikkunik aatsaannguaq iluatsitatik iluatseqqinngikkunik tassa sukkasuumik saassussinerisa siuartikkaluttuinnartussaavaat. Arnannguaq, Mona Lisa. Ala. Tippu aamma immaqa soorlu qasulersimarpasittoq. Joo, tassa. Sivisulaamik isumalluutitut inissisimanikuulluni unamminerit marluk aappassaa taanna maluginngitsoornaviannginnami. Taavalu isersimaannaavittarnini. Aap. Taannaannaanngitsoq saassussinik kisianni eqqarsaatiginngikkaluarlugu kisianni aamma assersuinermi. Taama unamminerup immikkoortuani siullermi assiisaqattaarpoq. Ja. Nukillu tassani aamma atorlugit. Ai. Ala. Sanimut pissikkami, siumuallaanngitsoq taamaattumik sakkukitsunnguamik isertitseriaraluarpoq. Christina Nune. Nune Lynge Fleischer. Tassa taanna Nuuk 28. Anne Lynge taasartagarput. Aap. Iluatsippaat, sinneri unikaassariaraluarpoq apuutereerlutik qangali kisianni aappassaaniit massakkut tunuatungaaninngaanniit sukkatsereerlugit. Takkut taanna iluatsippaat. Norsaq HC-miut qasulerpasinnerat Nuummiunut iluaqutaavoq. Massakkut målinik arfinilinnik siuaqqalerput. Suu. Tassanilu immaqa sukkatsinnerunngikkaluarpoq. Tassani Nuummiut nukeqarnerulaarnertik iluaqutigivaat, uani assersuinertik iluatsinnerulaarlugu. Aap. Nå, aa. Straffe. Aa, Nune iluaniissimagami, iluani assersuisimagami. Tippu iluatsissanerpaami strafferamik kingullermik. Yes, iluatsippaa. Norsaq HC 23-qarpoq, Nuuk 25, aa, 28-qarpoq. Yes, Kristin aallareerluni arsaq tigugaangami unitsikkuminaattarami uani pikkoriffigisarami taamatut, arraa. Imminut saamiatungiminut aallariarneq, assersuisumik talerpiata tungaanut. Iluatsinngikkaluaruniulluunniit qularnanngitsumik straffertussanngorluni. Ja, taamatut. Ui. Soorlu una assersuinerluttoorsimasoq imaappoq, ilani periarfissarsiornerani kukkusumik unitsitsisimasoq. Laila Skytte. Ai. Vinkili aamma isuaniilaarnermik. Laila Skytte immaqa GM naggataaq. Ukiut taamannaannaat. Taamaalluarsinnaavoq. Kisianni aamma apeqqutaavoq ukua sungiusaqatigisartagaat inuusunnerusut aamma. Taakkua sungiusartarnersut. Oj. Anisitaasissaassaaq Laila. Nusuttoorami. Assut ingerlatiinnarsimasuuguni. Aap. Ususoqarnavianngikkaluarpoq massakkut anisitaalluni taavalu straffemik periarfissinneqarluni. Norsaq. Iluatsissugulu. Målit nikingassutaasut tallimat, 2 minutsit 30 sekundillu missaanni amigaataanerani taanna Norsarmiut soorlu angusinnaanngikkaat. Ilimananngilaq. Christina, taamatulli, siuliatulli. Imminut pilliutigilaartarami. Mona Lisa Rafaelsen. Norsaq HC, 25-aartippaa. Mona Lisa Rafaelsen. Nuu, Victoriap arsaq qutsinaalaarami. Ai. Maria Lennart Egede. Aappassaa, taamatut 100 procentimik periarfissangaatsianik annaassivoq. Tigummineqarnini pissutigalugu 3 metererfigitippoq. Minutsit kingulleq aallartippoq. Assersuisut attornerit pissutigalugu indkasti Nuummiut suli tigummivaat. Nuummiut tamakkeqqipput. Christina Lange. Tassa Nuummiut stregi. Laila Skytte assersuisunut nassataqangaatsiarpasittarunarami. Taamaasilluni illuatungaani nikinnermini Christine Lange illuatungaani inissarujussuarmik pissarsissillugu. Norsaq HC qassissaa straffileraluarneq. Unamminerlu naammassisoq straffi ingerlateqqaalaassavaat. Iluatsinnagulu Nuummiut taamaalillutik unamminermi ajugaapput 31-aarlutik, Norsaq HC 25-aartoq. Nuummiut massakkut unamminerit marluk tulleriit ajugaavaat periarfissanitsikkiartorput imminnut. Unamminerit ukua tulliit takutikkumaarpaat naammassanersut. Nuummiut aqagu Team Nuummut unammisussaapput. Norsaq HC GSS-imut unammissallutik. Nikingatsiassapput aasiit. Ilimanarpoq. Kisianni uanga pissangagilaarpara Nuuk aamma Team Nuuk unamminera qanoq inerneqarumaarnersoq, uku inuusuttuaqqat pikkorilaartukasiugamik pissanganassapput. Tassanilu aamma apeqqutaassagunarluni Nuummiut qanoq piareersimatigissanersut. Aap. Soorlu ullumikkut aamma apeqqutaatilerunaraluarpaat aallartinnermi. NUK nummer 10, Christina. Christina Lange, ulloq aappassaa arsarluarnerpaatut toqqagaavoq, unamminerit marluk tamaasa arsarluarnerpaatut toqqagaaffigivaat. Taamaasilluta unikkallalaassaagut, angutit tullinnguuttut arsartussaapput, N-48 Ilulissaniit aamma GSS, taakkualu aallartileriarpata Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.